Saya lagi kurang enak badan nih guys, lagi batuk-batuk. Saya pengen bikin air lemon plus air hangat untuk meredakan batuk. Yuk kita langsung ke dapur aja, kita bikin lemon plus air hangatnya. Oke, jangan lupa di subscribe ya, di like dan komen video ini. Jangan lupa di share agar video ini bermanfaat bagi orang banyak. Oke, mantap. Oke ya teman-teman, ini alat dan bahannya. Ada jeruk lemon, air hangat, gelas untuk mencampur air dan lemon, saringan, sendok, dan gelas kosong. Oke, sekarang kita mulai buat. Oke teman-teman, ini jeruk lemonnya kita cuci dulu di air mengalir supaya kuman dan sisa kotoran yang ada di lemon itu hilang dan bersih. Oke, sekarang kita potong lemonnya. Kita belah-belah seperti ini ya teman-teman. Kita belah-belahnya cukup satu lemon aja. Oke, sekarang kita belah-belah seperti ini. Kita belah seperti ini. Kita masukkan ke gelas. Oke, sekarang kita tuangkan air hangat ke lemon. Kita tuang sedikit dulu ya. Lalu kita bejak-bejak seperti ini. Kita aduk-aduk supaya lemonnya benar-benar luntur dan kita mendapatkan manfaat dari lemon tersebut. Oke, sekarang kita ambil gelas kosong dan kita saring. Sekarang kita kasih lemon di atas gelasnya.
Sudah jadi. Mari kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Segar banget teman-teman. Segar. Tenggorokan enak. Mantap memang. Oke teman-teman, sekian video dari saya. Semoga video ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Oke, assalamualaikum.